खुनाई अमा लिंगदुना लेरबदी चनबी इनाट हाइबसी यामनमक मरु ओय मियोइबसिंगी मरक्ता यानब मोंगदा लोन ली ई पाउ फाउनबा हौना लोनचत थौगलोन ngaktuna induna satrabadi tung koina khunda laitaduna hingminnaba yaroi amasung apunbagi saktamda kaitharakani haibasi tungi porambu sanna uraba layoi khraba ipa ipu singna yelhongaidagi bhajakraba chana kanglon sing semduna ngaktuna induna leiramlibani iramda masida maihoroldagi thakha hongna lonchat thakshi khasi ngakna khaina pathang puthang lanna mirol sing thangtharaktuna mayamna yanaraba mongda lakpana kanada natraga karamba myoida karamba mingau karamba thogolon amadi hongna lonchat chatkani haibasi manglam chattagi amatta watana leijaraklaba lamdamni phurup singni phajabali chat sajat thogolon amadi thakshi khasi haibasina phuruptugi phajakraba saktamni magunni amasung sak taklibani section belengaklon sinpham sing mingau thagau paurau poktak praman panthai yumban lon gi kanglon sing irol iek amadi inat sing asi lamdam sigi yamna ngallingai degi sinthang yeina sijinaduna khunai asida nungsi chanana leirakhibani mi amaga amaga gi marakta wari watai shanaba wark watemnaba sahi lengada amadi ithak thongwa singa punma matamda ngakna satkadaba thogolon thakshi khasi singasi aikhoi gi lamdam sida khunda laita duna leiriba phurup singi oinadi amatta watana maphurup ki pukaida yauduna leiribani matang matam mafam gi matung inna lanphamda yeknabada akan athau lingjen phudokpa ithak thongba ahlamanda minungsi chawba nolukpa ikha taba isha inau singda nungsina loinabiba pumnamak singasi aikhoi gi damaktadi chanarol ga sagonana lapthoknaba yadana leijaraklabani haibasi ngasi gi horkliba mirol singna kawthokpagi mami chawna tari awonba ahong haibasi matam matam ge leitaba natte afaba tamjaningai oiba mayon da chatkrabadi yamna phaba thawongni haibasisu pumnamakna khanglibani ngasigi khunai sida anouba mirol singna olakliba hongakliba mawong asidi yamna pukning nungsiningai oirakle aikhoi kanano kamdongna horkhiba aikhoi gi inat chanabi karino haiba phawa khangdabagum maning makha tamnarakpana aikhoi gi phurup asi phawba tapna tapna khongun musilaknabagi mayonda khong thangjilaklabra haibagi mi paiba poknaraba tangkakni biodiversity asida leiriba mioiba haiba kang asidi naitom hingba ngamdaba amaga tengbang naduna hingjaba thawai singni mafam ayambada magi kanglup phurup naiduna hingduna makhoi gi yanajaba mawongda chanabi lingduna leiribana ayambani chanabi hongna lonchat thakshi khasi amadi thogolon naidrabadi wakhal khan thaba ngamdaba lamlakki saga pangkhakni hainaribani पृथ्वी की मफम अयामद लेनरिब मियोइसिंग असिगी मखोई की कांगलुप्तुगी फाउना लोन मनात मचत लेनरिबगुमना अखोई किसु लेजै अदुबु अतोप फुरुप सिंगदगी अहेनब कुपथब कांगलोन सिंग लमदम सिगी चना कांगलोन द याउरी हाइबदी लैबाक निंगथौदा फमनाइबदा मीदुबु सक ताक्सबदा सागैगी ई मरीगी इमा मरीगी इपा मरीगी नुपीदा नुपादा अंगांगदा युम्बालबिदा कौगदब मिंगौसिंग अमसुंग मखोइदा करम थगोलोन अमदी करमना लोइनगदबनो हाइबगी चना कांगलोन सिंग मसा खाइना सुलैजरक्लिबनी हाइरिब मिंगौसिंग कांगलोन सिंग असि ओजा गुरु नाइना थवैना तमनरकपसु नते अदुमक लू तोंग द चूदुना चेंदुना याउजरक्लबा इनातनी इथौदांगनी हाइना लुमना लौदुना चनरक्लिबनी मांगलम चत्तदी कांगलोन सिंग असिबु ngakna चत्रबदी चैराक फाव पिनरमलिबनी ngасidi inat chanabi bu tungoinarkpa mingau thagau kairakpa thakha nairaktaduna chanabi gi pal kaitharakpa thogolon hauna lonchat ngaktabadagi khunai asida tahi oheidraba mapa macha mabung nupi angang singi marakta thoheidraba wathok lanthok kaya tattana thokli अखोई फजख्रब थक खागी मरक्ता लेरिब मरी मिंगौ थागौन खारिब पल इनाट चनबिन ngaklo ओइरिब सिंगसिबु तुंगोइनरकपदगी ताहि ओहैदब वाथोक लांथोक सिंग मरु हुलकपगी अचौबु मरम अमसुनि हाइबदा हाइमनबु थोकलोइ मिरमगी चनबिन लमनम सिदा खोंगुल तासिलकपा मालेमगी मफम अयाम्बा इनक्ता नक्सिनरकपा फुरुप अमगा चारोंग मरोंग नरकपा चक्चा युथक चनबि लांछिन नरकपा असिना सिंबा कया सिंग असिना खुजिंग ओइरगा अखोइगी मांगलम चत्तगी चनरकपा फजख्रब इनाट चनबी मिंगौ थागौ सिंग असिबु तुंगोइनदुना चौखटबगुम खनरकपा मीगी चनबिना चौखटपा फैशन नमगुमना हेना लुमना पामनरकपा लमगी सनमची सांगी हाइबदुमक हौजिक अखोइगी खुनाय असिदा थोकली हाइबसिसु पुमनमकना खंगलिबनी उरिबनी इमादा ममी इपादा डेट इखोरा इतोंदा काका इबुंग इपुआदा ब्रो इचे इचलदा सिस्टर इनम्मा इतैमदा भाभी नुपीना मतै थोकपदा इबाई हाइना मिंगौनबना सिंगबा पापी थक खा खाइदबगी मिंगौ कौनदुना चौखटपा अरेम ममोंग अमगुम खनदुना लमनम सिगी मफम अयामदा चनबी ओइरक्ली
मतम अमगी सेक्सिलब चनबी मतई ग मनाव नुपीगगी मरक्ता थमनरंब थौगलोन समना हैरबदा मतई उबदा कोक कुपलंबा नंद्रब फावबदा खुटना खुमलंबा मदुगी नुंगद चेलिब वाहन थोक्तु मांगखिदुना कोखुम फी फावब सिजनाखिद्रे फिजोलना मौनी लैसाबिनी खैरंबा तपना तपना मुसिल्लक्ले मने मकुदा इमा बाबा नत्रगा ममी डेडी कौनरक्ले चक्चा टेबलदा चक्चा युथक पुनसिनरक्ले मकु मनेम मनाव मतई मनाव नुपा मसल की मरक्त खादुना लेरंबा लिचत लमचत साजत की पल निखाइरक्ले होंगलक्लिब मौंग असिदा अखोइगी मांगसिलक्लिब फिदम नफम ओइरबा इनाट चनबिसिंग असिबु ngak सेंदुना कलहोंगनबगिदमक याइतोंग फमदोंगबदगी हौरगा इसा इसागी इमुंग मनुंगना हौरक्लिब मिरोल सिंगदा अचुंब मिंगौ थागौ हौना लोनचत थक्सी खासी थौगलोन अमसुंग मसिगी नुंगदा चेलिब वाहन थोक्सिंग निंगथिना ताकपि तंबीबा अमसुंग सेमदोकपिबगी मतम ओइरे।